acá voy con papá, en mi helicóptero portable, que papá tiene para mí. Diga, papá tiene un helicóptero portable, dígale, mira, yo voy aquí de copiloto en mi helicóptero portable. No se les olvide que hoy es un día muy lluvioso, pero también es un día muy bendecido, Pastelito, ¿soy yo? Dios bendiga.